Wait, my name is my name. My name is my name. What is your name? Welcome to my town. Very well. Very well. Amito pwoyo wan woko ducu, an nya David Ocera lakwat me Community Church. Atye fan pa Man U. Apwoyo tutwal pi yub ma tin. Wabedo ki yub mapol dok watye ki yub mapol. Tin gin mo watimo maber, wabedo ki wayweyo ocito wayweyo i ot yat Health Center kuca, wabino i Numem, wabino i Ultimate, wabino i Kworo kany, wacito wayweyo i cuk. Meno me timo mobilization. me nyuto mar ki tic kacel ki dano ko ducu. Acwalo lwongo eni ko bot fan pa Man U ducu, pa Arsenal ducu ki fan pa club mukene ko ducu ni wabin waribbe kacel. Watye ki yub ma diki tye matek. Yub ma diki tye mapol. Me acel wabicako ki lega, wabicito gang lega pa Katolic kuca, wabilego kunu. Ka wa a i kunu wabibedo ki tuku kany cawa aboro. Tuko me acel obicako en aye corporate meno pa Mujei caka mwaka 40 me cito anyim gi tuko kong mwelo teroo an abedo iye madwi me neka kit atye kede eni ayub peko latuko pa Arsenal mo keken mubino mere bingulo lebe di bar kany i yo nge kenyo wabedo ki tuko pa bulu ma nangi eni meno en onongo meno rii oko wa ca me neno yo nge watye ki namo ma tye perfect view wayubo yub pi dano oko ducu ma romo dano oko weny maber. Alego ni wabin wayub tuko eni wek okonywa me ribbe me nyuto mar. Ka icwako club moni nyo icwako moni, pe dong iloko ni myero ibed ki adegadega i kom lawoti. Wan weng watye famili acel. Walego ni wabin wanong yomcwiny, nong yot kom, watiyu kacel. Apwoyo tutwal, Lubanga meddiwa gum. Sangwa Douglas, atye fan pa Man U, atye ka jolo yub madika-ni me neno ni myero atum maber ka ineno tin kitye ka training dika-nu tuko tye kany bicako ki pong jee ki dong pa bulu parla ka otum cito ka namo madit kuca perfect view mo mere wa piny litere. Tuko pa Arsenal ki Man U madiki tye ni ibyeko byek ango i kine? Biromo tum nining ineno ni? Eno kit ma aneno kwede wabigoyo jo angwen. Jo mene eno ni? Arsenal. Jo ma ilwongo ni jo ni ca olum olum. Lwongi nyingi atir kong. Arsenal. Arsenal fan eh? Goyo Man U angwen. Man U aye obigoyogi angwen. Ok, mo neno ma ka megi. Mo neno ma ka megi. Ok, wapwoyo matek kod dok wayeny la Arsenal ma obino abina i nino matino obuto tye ka kuro tuko i nino madiki ni wek waniang lok ma ka mege oa wa ki pa tongo akwe. Eh, omera, ibino ma ibino ka neno con puko apuka abwara me kuro tuko madiki ni. Eh, neno ne tye ni ni tuko madiki i kin Arsenal ki Man U. An neno tye ni tuko ni bubedo 2-1. Bubedo 2-1. Mo i kin nga? Kin Arsenal ni Man U. Anga gi abedo aryo? In favor wu? In favor wa tye ni Arsenal bubedo aryo, Man U acel. Arsenal aryo, Man U acel. Mo neno ma ka megi ma okeli ka neno tuko madiki ni. Yes, wapwoyo matek. Ko dok wayeny la Man U mo. An apwoyo. Aneno in ibino i di bar ocon acona iyubbe pi tuko madiki ni. Bikane tye ni ngo i kom tuko madiki ma tye ka bino i kin Arsenal ki Man U fans? Pien guyubo yuba madit aneno wa dyel tye ka kato maber. Gitye ka tolo dyel, ento ka dok oweko dyel pa Arsenal aye omudo dyel odiki nongo guloyo bar. Neno ni tye ni tuko madiki ni? An tuko madiki ni nena tye ne odilo bedo mit bicako ki corporate team ma corporate team me Man U bugoyo pa Arsenal odilo acel i kom zero ki bene dong bulu ma dong otego dong ma dong mwaka gi bulu mabeco ne en kenyo Man U bukwanyo record gi moni ni Wubimedde record ni aboro aryo ni diko wunen dok mukene. Wun wubigwayo odiko aboro i aryo i bar kany, wubineno ki wangwa diko, wabumoko bene doki. Ok, mono abiro ci cokke dong po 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 pe po binwore. Ma pe nwore, pe pe nwore. Oh, en Arsenal par Liverpool eh? Ah. Eh, ok. Opwoyo. Yes. Eh, omera. Ah, apwoyo. Apwoyo tye ni. An atye maber. Eh, wan otye wabino neno kita wuyubbe wuti kede aneno ibino macalo fan. Kong itye fan pa jo mene i nino macalo odiki-ni? An atye fan pa Arsenal ma pe bilokke. Wa cakke ki an wa i family na weng fan pa Arsenal. So nino madiki-ni wigi gingeyo ngo ma otimme pud eni dwe me aryo kany ni en aye diki bunwano. Bucako ki bot jo madongo bot Eliki. Wabigoyo Eliki ka man yo ka dong naka obibedo adek. Wucito bot awobe malyet. Mwaka 18 ocito kwede anyim. Ento ka dong nok obibedo angwen. Obibedo angwen nil. Angwen jero. Oo, wutye ka mito goyo Man U i kom Myero ago yubgi Man U madit-ni. ento koko tye awinyo ni dyel nen calo acwinye bibedo peke. Mano koko ma dong dano tye ka kok kwede. Acwinye bibedo peke ma nongo ngo ma bitimo acwinye wan pe wangeyo. So an acwako Arsenal ka mo ma abiringo iye peke, cwinya tek diki con nongo abuto i dye bar kany. Aya, apwoyo matek. Apwoyo matek. Alego ni tuko ni obed tuko me ribbe pe obed tuko me lweny. Aya. Gin ma watye timo nene watye timo nene wek wayub gangwa. Watye neno lobo ka muno kobedi ca ni tuko weko dano tye ka lony ento botwa kany pud waneno calo gituko. Ento waneno ni dongo lobo myero obed tye wapwoyo. Ya wapwoyo matek lunenwa i Bright Line TV i nino matin-ni wabedo ki interviewing lwak Fans ma gubino gitye ka yubbe i nino madiki-ni me neno tuko ma tye i kin Arsenal kacel ki Man U fans. Yub eno-ni yub pa luman U, luman U aye guyubo yub eno-ni ma gitye ki activities me atima i nino madiki-ni madwong adada ma gin oyubo, oyubo pito yen, guyubo lega i Catholic Church tye ki i nge bino dong tuko. Tuko eno-ni obibedo i Meya Garden kikome iye otyeno ci alego in ma itye woko kunnu ma itye ka nenowa i cawa eni-ni, cawa aboro kikome nongo itye i Padee Town Council Mayor Garden wek icak neno tuku pien jo mukene mua ki i distan mabor aneno dong gono oo ma gin kuro neno ngo ma timme i nino madiki-ni. Litino mukene ma ineno gin ocung ka ngeta egini bene gin owoto i kabedo mabor mogo oa wa ki Ogom mogo oa wa ki Piny kwica gin weng obino i nino matini ka neno tuko madiki-ni. Ci walego wun weng diki-ni waneno ki mwolo odilo eni-ni tye me ripo wan bulu kacel ki ripo wan litino me cito i anyim. Apwoyo.